Tervist, hea kanali jälgija, tellija ja nii-öelda, kes iganes siia kanalile juhuslikult sattus. Et kõik me oleme harjunud Victorinoxi brändi siis seostama sellise klassikalise punase Šveitsi armee taskunoaga, mis on hästi multifunktsionaalne. Aga mõned aastad tagasi siis Victorinox tuli ka sellise täisrood bushcrafti või ellujäämisnoaga välja, mis kuidas nüüd öelda, mõnes mõttes nagu tekitas noakogukonna nohikute seas teatavat elevust bushcrafti ringkondades samuti. Ja selle noa, kuidas öelda, Victorinoxi paljud fännid nagu soetasid ta omale ja üsna kiiresti ilmnes ikka mõningad siuksed nii-öelda detailid, mida selle noa kogu komplekssuse puhul siis andis parandada ja ettevõte siis reageeris vägagi operatiivselt ja kõik need nii-öelda puudused, mis olid, need olid seotud nii-öelda noa kandesüsteemiga, just nimelt kandesüsteemiga kõrvaldas. Et seda nuga on võimalik siis ka osta sellisel kujul, nii-öelda odavama mudel, kus ei ole tulevurripesa ja ongi võt selline nii-öelda lihtne plastikust noatupp, aga saab ka siis soetada veidki kallimat versiooni, mis maksab pisku pealt 100 euro ja siin on juba siis nii-öelda tulepulk, pintsetid ja pastakas. Ja see on niisugune korralik tugev toekas plastraam ja siis see plasttuppe, kui nüüd eemaldada, siis see nii-öelda aas kinnitub siis suurepäraselt siia. Et ma kohe alustama ei hakka selle noa siukeste nende, kuidas öelda, külgedega, mis võib-olla mulle kõige rohkem ei meeldinud. Õnneks neid praktiliselt ei olnudki. Ja ma ütleks niimoodi, et vähemalt üks nendest on seotud mu isiklike subjektiivsete kapriisidega. Aga nuga ise, räägime siis, mis nuga ta on. Ta on plastikkääbinemega, täisrood. Tema terapikkus on siis 107 millimeetrit, kuskil mingil netileheküljel isegi, ma nägin, et tuli 110 märgitud. Aga jääme selle 107 juurde. Lihvitud on ta siis nii-öelda täiskiil lihv, millel on siis terahari aetud nii-öelda veetipp eraldi tehtud. Mis nurga all, ma ei oska öelda, seda ma ei tea. Ja teras on siis 14C28N roostevaba teras, mis on väga äärmiselt elastne ja isegi noale on peale märgitud, et tema karastus on 59 HRC. Ja võt selle juures mina nüüd tahan korraks peatuda, sest et mina ütlen ausalt, mina ei usu seda, et ta on 59 HRC. Mul on selle karastusastmega nugasid päris palju. Päris mitmed noad on isegi täpselt sellest samast terasest. Ja ma pean ütlema, et kõigist nendest, mis on samast terasest, sama karastusastmega, mitte ükski hoia tera nii hästi kui see Victorinox. Täiesti märgatavalt hoiab see paremini tera. See on olnud äärmiselt positiivne üllatus. Mulle meeldib väga see, kui nuga ei lähe nii kergelt nüridaks, et peab vaeva nägema. Ja minu jaoks on täitsa okei, kui ma pean ka noa teritamise jaoks veidikene vaeva nägema. Et mind see ei häiri. See nuga on mõnusalt kerge. Ta oli, äkki ma valetan, kui ma peast ütlen 210 grammi. Täitsa vabandan, täitsa hea meelega täpsustan. Vaatame.
ja valetasin 115 grammi, nii et noh, see on nagu, ütleme ausalt, see on tõesti kerge. See nuga on nagu tohutult kerge. Et võib-olla koos selle nii-öelda kogu nüüd, ütleme, kandesüsteemi ja kõigega ma vaatan, kas tuleb järsku mingit muud informatsiooni välja selle kohta, et võiks ta äkki olla raskem, aga ei, tundub, et ei ole. Et ongi täpselt nii. 115. Jah. Ma ise kahtlustan, et see on ainult noakaal, et kuskil mul on meeles, et see koos kandesüsteemiga oli ikkagi raskem. Aga ta on tõesti meeldivalt kerge nuga ja teda on väga mugav selles mõttes kaasas kanda, eriti nendel pükstel, kus on siis olemas nüüd eraldi noatasku. Et kui ma ta alguses sain, siis ma üritasin teda vöö peal kanda ka selle nii-öelda jäiga plastik kandesüsteemiga, aga see oli küll ebamugav, et ta jäi igal pool ette, eriti kui istusid ja noh, ütleme niimoodi toimetasid ja noh, ei meeldinud, eriti häiris autos istumise ajal. Aga õnneks tal on jah selline suurepärane alternatiivne lahendus ja vot kui teda nüüd niimoodi vööl kanda, siis ei olnud absoluutselt mitte midagi häirivat ja ma ei olnud mitte kuskil, mitte üheski videos, mis ma selle noa kohta vaatasin, näinud sellist kandmisviisi, nagu mina välja mõtlesin, et siis ma kinnitan põhimõtteliselt selle vöö külge panemise aasa selle suurema kandesüsteemi külge ja saan teda vot niimoodi vööl kanda, et täitsa okei on niimoodi kanda, nii ta ei jää segama autosse istudes ja mis iganes toimetad. Et pigem ma eelistangi niimoodi kanda, sest et siis on mul alati kaasas tulepulk ja pintsetid ja kahju, et siin ei ole hambaorki. Et hambaork on väga praktiline asi ka muude asjade tegemiseks, näiteks mingi laadimispesa puhastamiseks, kui siin on mingit sugu sodi sisse sattunud. Mis on selle noa puhul siis veel huvitav, et talle on võimalik eraldi juurde osta veel mingi sökene nii-öelda, kuidas ta nüüd öelda, kitt. Et mingit laadi varustuse, ühesõnaga sükene asi, kus on tekstiil, mingi söke paun, kus on mingisugune puur sees ja millega saab siis puupakkuda siis auku puurida. Noh, sinu torus ringi vaadates võib päris palju näha neid videosid, kus siis inimesed sisustavad oma aega metsas sellega, et puurivad paku siis ülevalt alla kuskil poolest saati augu ja siis külje pealt ka keskelt ja siis süütavad tule ja ehitavad, teevad sellise küünla. Ma olen seda paar korda oma elus proovinud ja ma olen aru saanud, et minul on oma ajaga, ütleme nii, et ma hindan oma aega kõrgemalt. Et ei raiska mina seda aega selle peale. Aga jah, nuga on, kuidas öelda, väga mõnus ja tema lõikeomadused. Vot need on nagu tõeliselt eeskujulikud. Et mis see siis tähendab, et on eeskujulikud, et ta suudab imehästi tänu oma nii-öelda täiskiillihvile tungida puidu kiududa vahele. Hops. Noh, väga korralikult lõikab. Mitte midagi ei ole ette heita. Nii et tööriist, missugune imehea, mugav, mõnus. Super tegelikult käepide, siin on ka see pöidlapesa nii-öelda olemas, mitte küll liiga sügav, aga täiesti sükene tipp-topp, et aitab nii-öelda paremat kontrolli saavutada tera üle, kui on vaja midagi lõigata. Et kui on vaja jah, sükest peenmotoorikaga
seonduvat tööd teha, telgivaiasid, kas või lõksusid, mida iganes. Noh, lõikab mõnusalt, käepide on võrdlemisi mugav. Noh, ütleks niimoodi, et isegi üllatavalt mugav. Et kui on vaja midagi nokitseda ja teha, et puu kallal toimetamiseks äärmiselt meeldiv nuga. Ainult kiidusõnad. Nii et ma olen väga rahul. Mis on huvitav on see, et väga vähestel nugadel, ega ma ei tule ettegi, et ma mõnel teisel oleks väga näinud, on siin krobeline muster. Üsna noa tera tipu lähedal. Et ma proovisin ka seda kasutada. Noh, okei. Ja täitsa kasutatav. Kas ta peaks nüüd aitama mul kuidagi nokitseda siin? Noh, jah, ütleme, et küll, jah. Iga krobeline asi tagab mingit laadi pidavust, aga ma ütlen ausalt, see on üsna agressiivne siin tipus. Et palju ei nokitse. Noh, hakkab nagu piskupöidla peale. Et see mulle isiklikult liiga ei meeldi. Aga noh, täpselt see on see, et igal kepil on alati 2 otsa ja selle vastu ei saa mitte kuidagi. Ühe otsaga kepp ei eksisteeri. Et samas selle krobelisusel on jälle oma plussid. Kui ma nüüd suudan siit oma kastist kuskilt põhjast leida tuleraua, mis ma teadsin, et siin peaks olema, siis ma tahaksin korra demonstreerida ka tema nii-öelda sädeme tõmbamise võimekust, mis on, peab tunnistama, on hämmastav. No nii, tundub, et see on nii hästi mul siin kuskile ära peitunud. Seda ka, kui neid nugasid nii palju on. No nii, sa tuled siin. Käes. Et noa selg, need servad, need on tõesti, noh, kuidas öelda, sa tunned, nad on jõhkralt teravad. Ma julgen väita, et mitte ükski minu noa kollektsioonis olevatest nugadest ei tõmba nii hästi sädet. See on nagu kõige sükane absoluutne tipp. Ühtede inimeste silmis on see suur pluss. Minu silmis, kes ma palju nokitsen noaga puu kallal ja toetan pöialt noa seljale, on selge see, et siis mul peab olema mingisugune asi naha ja noa selja vahel veel. Mingi kinnas või midagi sükest, aga kinnastega töötamine ei ole minu jaoks kõige mugavam. Aga noh, jah, palju neid nokitseid ikka on. Et suuremat pilti vaadates ilmselt oli see õigem otsus kommertslikust vaatevinklist vähemalt, et see noa selg selliseks teha. Mis siis veel? Et konstruktsioon on tugev. Ma ei hakka siin praegu teie ees mingisugused puupakke algusid lõhkuma lammutama, sest see nuga tegelikult ei ole päris selle jaoks. Ta saab küll hakkama, jah, sükse, noh, nii-öelda mingisugune 8–10 sentimeetrit võib-olla puualuga ja suudab ta ära lõhestada ja nii edasi. Aga noh, ütleme, et selle töö jaoks pigem, kui on vaja nii-öelda jah, mingi puupakk poolitada, on mõnigi nuga nagu, noh, ütleme, just nimelt selle jaoks nagu disainitud. Lõikeomadus on fantastilised. Ja mis oli minu positiivne avastus veel tema juures, kui mul on vaja mis iganes toidu kallal nokitseda, vaja lõigata näiteks mingit laadi köögivilju, puuvilju, liha, tuleb välja, et see on suurepärane nuga kokkamise jaoks. Äärmiselt suurepärane. Fantastiline. Et siit ma kohe tahtmata jõuan nüüd selle kohani, et kes võiks olla see sihtgrupp, keda see nuga võiks nii-öelda looduses olles saata. Arvestades tema kerget kaalu, ma ütlen ausalt, see on
kindel nuga matkajatele, kes käivad nii-öelda, teevad mingeid matkasid, pikkasid matkasid, kes peavad oma kaalu optimeerima, siis täpselt, vot see nuga ongi teie nuga. Piisav pikkus, hea toimetada, hea nokitseda. Nuga on üleni väga hästi kontrollitav, äärmiselt mõnus, peab vastu, hoiab tera, nii et ei pea näiteks, ma arvan küll, mingile nädalaajasele 10-päevasele matkale teritusvahendeid kaasa võtma. Ja kui see olukord tekib, et nuga vajab teritamist, küll leiab, kuidas teritada. Et siis kes veel? Ja kindlasti siis need inimesed, kelle hobi ja huvi on bushcraft tegevused. Väga mõnus nuga teie nii-öelda hobi realiseerimisel, ülesannete täitmiseks ja nii edasi. Et selle koha pealt nagu, ma ei suuda leida ühtegi etteheidet nagu olles kuskil metsas ja seal kõik ülesanded, mis mul tekivad või ma ise tekitan, et ta ei suudaks ühtegi neist täita. Jah, ta ei ole see nuga, millega ma lähen metsa ja võtan püstijala peal seisvad kuivanud kuuski maha ja teen nendest nagu lõkkepuid, selleks on meil teine riistapuu kaasas. Aga kui juba puud on laagripaigas ja mõne toekama asjaga ära lõhutud, siis hakkab selle noa nii-öelda tähelend kindlasti pihta. Kui nüüd väga tahaks norida, siis ma ütlen ausalt, midagi objektiivselt mul norida ei ole. Kui ma nüüd subjektiivselt midagi ütlen, millega ma rahul ei ole, siis see on käepideme materjal ainult, aga see on minu subjektiivne kiiks. Mulle lihtsalt isiklikult ei meeldi kõige rohkem need plastmass käepidemed. Et ma väga loodan, et Victorinox tuleb kunagi selle peale ja teeb selle samale noale näiteks sükse kummilaadsest materjalist, süksest jäigemust, tugevamast kummist, mis hästi nii-öelda kättega istub ja ütleme, et kui on märg ja nii edasi, et siis ka nii hoiab käes. Kuigi ka selle noaga ma ütlen ausalt, et olen ma märja palja käe ja kindaga seda nii-öelda kasutanud ka. Püsib päris hästi peos, ei ole mitte midagi ette heita. Et täitsa tubli, aga jah, ma ise pigem näeksin, eelistaksin, et sellisel noal oleks mingist kummilaadsest materjalist see käepide. Ja kui aus ollega, mul ei tulegi rohkem mitte ühtegi söökast asja ette, mille kallal, kui tahaks nagu kriitikat välja valada, et õnnestuks. Ei ole. Et nuga on tehtud hästi. Mida peab ka kiitma, ma ei saa kahjuks teile praegu näidata, sest et ümberringi kõik materjal, mis on peale vihmasadu mul siin mõnusalt niiske ja märg, aga see tulevurripesa, see on mõnusalt libe. Et päris mõnus on temaga nii-öelda, mis see tähendab tulevurr, seda see tähendabki, et siia pesasse panete puupulga, siis on nii-öelda see aluspuu, mille sisse olete teinud siis õõnsuse, kus siis nii-öelda see kuum puru tekib, kui te vibuga nühite seda. Et see on mõnusalt libe siukene ja sellega oli täitsa okei nii-öelda vurritamisel teda kasutada. Et pean tunnistama ausalt, et ma olen nüüd kasutanud praktiliselt pool aastat seda nuga. Pean aus olema ja ikkagi tunnistama üles selle, et ma ei oleks teda väga kergekäeliselt ise ostma läinud ja just nimelt selle plastmass käepideme pärast. Et minu eelistus number 1 on siis ikkagi tõesti see kummikäepide, puitkäepide või komposiitmaterjalist käepide. Aga jah, aga väga positiivne oli ka see, kuidas tõesti see nuga käes nagu istub, ergonoomika on, ma olen väga rahul. Ja mis on veel, siin on üks tore kiik selle noa juures. Arvestades, et ma siin lugemises kasutan vist +3 prilla või 3 millegiga isegi, siis palja silmaga ma seda kohe ei märganud. Aga uurides selle noa käepidet suurenduse all avastasin, et kõik see peenikene tekstuur, see muster on Victorinoxi enda logod. See oli selline minu jaoks väike avastus. Et
et jah, teda on võimalik saada ka veel rohelist värvi ja punast värvi versioonina, aga ma ei ole kindel, kas nii-öelda Prod, Victorinox Venture Prod just on punast ja rohelist, võib-olla, aga ma ei ole päris kindel, mustana nad on kindlasti olemas. Nii et selles mõttes jah, nagu tore nuga ja sellel on noa maailmas kindlasti oma koht, sest ta on paljuski funktsionaalsem kui mõnigi teine sama klassi nuga. Ja noh, olles ise üsna väärika noa kollektsiooni omanik, ma pean tunnistama ausalt üles ka selle, et nii mõnigi nuga, mis oma hinnatasemelt on täpselt 2 korda kallim, ei ole kasutamise seisukohalt päris nii hea, mis on ka head noad muidugi, aga Victorinox pani praegu natukene ära neile. Et selles mõttes julgustan teid ostma, ütlen ausalt, mina soovitan. Meeldiv nuga, võib usaldada, tugev, lõikab suurepäraselt, hoiab tera suurepäraselt, on kerge, mõnus kaasas kanda, mõnus kasutada. Nii et üks tubli tükk on nii-öelda valmis saanud. Vot, toome ta veel korraks lõpukaadrisse ja sellega võibki vist ilmselt täna selle teema lõpetatuks lugeda ja kõik, kes te seda videot vaadake, kui teile meeldis, visake siis pöial püsti ja teile, kes te ei ole veel kanalit tellinud, julgustan nii-öelda seda kanalit tellima. Et nõuke ta sai. Kui enne mina ei kuule, siis raudselt järgmine kord.